Vamos con los guangos. Únicamente somos 4 porque Petito andaba en Hidalgo y Santibáñez, que según tenía cosas que hacer. Pero pues bueno, ahí vamos saliendo, apenas estamos aquí por vamos hacia Tepo apenas. Entonces vamos a ver qué dicen estos guangos de la ruta. Señor Quique, ¿qué puede decir de la ruta del día de hoy? Nos espera una... Espérame que ya se ponchó, no vamos saliendo y ya hay ponchados. Nos esperan muchas ponchaduras. Mira. La primera del día, ¿qué pasó, señor? Cuéntenos. Sí, güey, por razón tronó bien perrón, güey. Mira. Clavote. ¿Y cómo lo agarró, güey? De mala suerte, güey. No, ¿Qué puede decir, señor Mario? Fallas técnicas, creo que va a ser una ruta muy larga. No, ya me Omar, ya encargaste tu cámara. Yo por eso ¿Dónde traje está? mi almohada y mi Ese es el pedo. No, güey, pues no te va a dar el ancho, güey. Yo traigo la de 27.5. No del ancho, güey. Pero lo bueno que fue clavo, güey. Otra se parcha rápido. Digo que no vea el hoyo, güey. El otro día vi que con Cola Loca según se parchan chingones las llantas. Nos espera una gran aventura el día de hoy, amigos. ¿Por qué, güey? Pues ya empezamos con las... No, ¿sabes por qué haber tronado? Porque haber pegado aquí, güey. Bueno, ya tenemos taller móvil. Por si ocupan algo. Ya menos nos alcanza el otro grupo, güey. Para que hacer taller. ¿Ellos a dónde van los Sugar? Al vértice. ¿Al vértice? Sí. Nos queda de paso, ¿no? También vamos para allá. Hasta Cahuacán nada más, hasta el centro. Pero ellos quién sabe si vayan a subirse por ahí. Bajamos para Nosotros dos, hijo. Ellos van a subir por el quinto barrio. Ellos van a subir igual que subimos la vez pasada. Ajá. No creo que se vayan por dentro. ¿Cómo te sientes? Imputeado, güey. Me duelen chingo las Por eso piernas, yo te las pregunté, güey. nalgas, Porque no mames, ¿a poco te va a aventar dos? O sea, cuando dijeron 15 kilómetros, dije, bueno, así que Yo también, por eso dije, ¿qué son 15 para ir en el cerro? Ajá. Y 20 de subida sigue en esta rutita que la que siempre hacemos para subir a Santiago, ¿no? Ajá. Dije, nah, así se la rifa, va a ser así como que de campo. Ajá. ¿Qué falló, señores? Una llamada. No, pues estás diciendo que a un compa que se la tocaron y se la atrapó. ¿Cómo estuvo el pedo? No, así como van, no nos van a alcanzar, pues. Tengan la bondad de ser felices, guangos, por favor.
Dance by the water neath the Mexican sky. Drink some margaritas by a string of blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Water neath the Mexican sky. Drink some margaritas by a string of blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Dance by the water neath the Mexican sky. Drink some margaritas by a string of blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by the water neath the Mexican sky. Drink some margaritas by a string of blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me?
doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. Tranquilito, despacito, voy subiendo a mi ritmo. No llevamos prisa, el que visualiza lo materializa. Le estoy dando de qué hablar, a los pericos siguen viendo. No
Why wait to say, at least I did it my way. I wait to face, but in my heart I understand. I made my move, it was all about you. I feel so far removed. You were the one thing in my way. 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 You were the Esa sí me la hace. ¿Cómo vamos, amigos? ¿Qué tal? Ya me estoy cansando. ¿Qué puedes decir de la ruta? Está bonita. ¿Cómo vamos, amigo? Quique Guía. Excelente, excelente. Mejor no podríamos ir. Pues nada más que siento como si lleváramos 90 kilómetros. ¿Dónde estamos aquí, amigo? ¿En Cahuacán? ¿Cómo? Cahuacán, andamos Aquí aquí, es Cahuacán. en el centro de Una Cahuacán. breve introducción de... El barrio, si no sé cuál sea. ¿Qué barrio es este, señora? Miranda. Miranda, Cahuacán. ¿Tiene botella de 2 litros de agua al tiempo? Deme una, por favor. ¿Cómo va, señor Grajales? Al tiempo. Muy bien. ¿Qué puede decir de la ruta? Está bien suave. Tranquilamente. Apenas vamos calentando. Que si le puedes dar una breve introducción a Mario. Ahí va. Ya se va a infartar el pobre. Déjame llevar esto porque si no. Nos seguimos viendo. Ya llegamos a Cahuacán. ¿De aquí a dónde vamos a ganar, amigo? Ay, para las cascadas se veía lleno de lobos. Esa es la ruta, así que hay que darle.
tercero y van dos, amigo. ¿Qué pasó con esta rodada? ¿Cómo vamos? Ya lo estamos finalizando, ¿no? Estamos terminando de parchar. Alegremente terminamos de parchar. Al Mario. Al Mario. Me la chupa. Y el Mario ve bien podrido. Ya son nalgas guangas. Estamos en el punto en el que debemos decidir si le queremos trepar o queremos planito. O coger. Ah, no, ¿verdad? Ay, pues, ¿qué quieren? ¿Trepar o planito? No llegan a tu casa. ¿Dónde estamos, güey? Para empezar. Llegar a tu casa para que estamos hablando de Santa María Tianguistengo. El Quique va a pagar 4 kilómetros más. Bueno, pues yo creo que ya nos vamos a terminar este video. Ya estamos terminando la rodada. Ya se nos hizo de noche, nos llovió, cayó granizo, pero ya vamos a terminar. El Omar no pidió permiso después de las 10. No pedí permiso después de las 10 y ya pasan de las 10.